Duman sa pinaglabanan, may mag-agom na tabagwang. Ansabi kan si babayi, ako ngaya nangingidam. An gusto kong kakanon, an balye ng inunon, taan balye ng inunon. Haloy kang dai, magugutom. Ang sabi kan iba, masiram ang patis. Ang sabi ko naman, depende sa patis. May patis-patisan, may tunay na patis. Ang gusto kong patis, patis ning tabagawa.